Tapi Allah nggak mungkin, karena kalau Allah ngendikan mengendalikan keadaan dan pasti sesuatu nggak keluar dari yang dingendikan Allah. Kalau saya kan bisa. Misalnya Rogen pertama ngomong bojo pertama kan muni cinta sejati. Misalnya. Tapi nggak bisa mengendalikan cintanya. Akhirnya kan merusut. Nah makanya wongane wong ora perubur-ngono. Makanya kita ini ada ngomong bojomu ada muni seneng-seneng gak iso kok kendalekno kowe. Iku ngomong itu, ngene iki wae foto, seneng ngomah apik, karpet apik, kabel apik. Semute ojo seneng bojo apik. Wong nek karepe ngono tok turuti wae. Suwe-suwe nak mbok turuti, suwe-suwe ngomah apik, mobil apik, bojone kok ngene gak pas. Mulane omah iku aja apik teman-teman. Ben kowe nek elek ra ketara, paham ya. Kowe tak ijazahi. Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sehingga nggak tahu itu macam-macam. Tahu yang bisa rubah dan tahu yang nggak bisa rubah. Tahu yang bisa rubah adalah karena nggak bisa mengendalikan. Itu tahu yang nggak bisa rubah. Misalnya saya bilang gini, Ruhen rambutnya keriting, sesuk yo keriting. Saya kan rambutnya Ruhen keriting, sesuk yo keriting. Ruhen mangkel dan kita Gus Pak bodoni, bareng isak gudul. Berarti saya ngomong Ruhen itu keriting, sesuk yo keriting, salah. Dilawan oleh Ruhen sesuk dari isak gudul. Tapi Allah nggak mungkin, karena kalau Allah ngendikan mengendalikan keadaan dan pasti sesuatu nggak keluar dari yang dingendikan Allah. Kalau saya kan bisa. Misalnya Rogen pertama ngomong bojo pertama kan muni cinta sejati. Misalnya. Tapi nggak bisa mengendalikan cintanya. Akhirnya kan merusut. Nah makanya wongane wong ora perubur-ngono. Makanya kita iki ada ngomong bojomu ada muni seneng-seneng gak iso kok kendalekno kowe. Iku ngomong itu, ngene iki wae foto, seneng ngomah apik, karpet apik, kabel apik. Semute ojo seneng bojo apik. Wong nek karepe ngono tok turuti wae. Suwe-suwe nak mbok turuti, suwe-suwe ngomah apik, mobil apik, bojone kok ngene gak pas. Mulane omah iku aja apik teman-teman. Ben kowe nek elek ra ketara, paham ya. Kowe tak ijazahi dadi kadang-kadang wong engkek-engkek keliru, bojone ku ayu dekne elek. Yo omah apik turuti, mobil apik dituruti, sesuk ketara ora pantes. Mobil apik ngono kok lanangane elek. Mulane wong iku kudu nganggo ilmu. Paham. Mulane kira di bojo kok yo omah apik, dhek omahku tak gawe elek kok ana alasane ben wong darani ayu kowe timbang omahe. Nek ngandel omahe apik wong darani apik omahe timbang kowe. Dadi kudu sabar. Tak warai oh. Nah ini menyangkut kalam. Kalam itu keluar dari orang yang bisa mengendalikan keadaan sama enggak. Kalau yang tidak bisa mengendalikan keadaan, meskipun dia benar, kebenarannya ada abadi karena dia tidak bisa mengendalikan keadaan. Seperti tadi saya ngomong, Rogen itu keriting, bisa dilawan mergo Rogen sesuk gudul. Atau Rogen ngomong, dek cintaku mbek kowe sejati. Baru ora wedoan liya dia pun tidak bisa mengendalikan dirinya. Dikoreksi lah cinta itu oleh istrinya juga cinta itu terus diputuskan, dibatalkan. Nah itu karena yang ngomong nggak bisa. Itu beda kalau yang ngendikan Allah. Ketika Allah mengatakan Muhammad habibi wa Abu Jahlin adui, misalnya Muhammad kekasihku, Abu Jahal musuhku, pasti perilakunya Rasulullah selalu menjadikan ridhonya Allah, perilakunya Abu Jahal menjadikan Allah benci. Karena ketika Allah ngendikan itu jadi titah. Jadi titah dan semua reaksi alam akan sesuai ngendikane Allah. Sehingga ketika Nabi menang perang Badar, pikiran Nabi tenan to janjine Allah, nah aku diparingi menang. Beliau tidak punya kekhawatiran akan kalah karena tadi titah Allah pasti apa? Terjadi. Begitu juga di perang Uhud. Nabi ku ketok nak kekasih pangeran. Nabi perang Uhud itu harus ngendikan ngene. Dong, kowe sing tukang panah, yo kowe ning dhuwur ae cek menang cek kalah. Nabi enggak pernah Nabi ada bahasa cek menang cek kalah. Tapi perang Uhud nanti kan, dong kamu harus tetap di atas gunung cek menang cek kalah. Soalnya gue semua paham, waduh kok ada cek kalah barang gitu. Itu Nabi. Memang beda, Nabi itu beda. Tenan akhirnya ngalami
Terus kowe nek wis menang lah. Aja geman ninggal lo atas gunung. Tenan kecil, nak panjen kowe wis menang kok ninggal atas gunung, kok kowe kalah. Karena Nabi kekasih Allah, ngendikane Nabi cerminan kalau muat tenang. Buang ning atas gunung manai wong kafir kalah, wong kafir pinter. Sahabat kaya rugen-rugen dicolong wedok ghanimah. Wah. Oh, itu. Tentu ini dah Abu Bakar Umar, rugen-rugen ini lho. Sing medhun ke gunung aja bayangno akabirus. Sahabat ya sing ngono-ngono iku lah sing bangsa-bangsa ngono niku. Dawal kowe lah kok angel meredaksi. Dan kejadiannya persis. Nabi ngendikan itu min awalil harbi ketika belum perang. Kejadiannya kan senyata itu. Menang gara-gara tergiur ghanimah, medun akhirnya kalah. Karena Nabi piye cerminan ngendikannya Allah. Ternyata perang Uhud kejadiannya seperti yang dingendikano Nabi. Lalu pertanyaannya, kalah ning di perang Uhud. Justru Nabi ketok Nabi ini. Yang sing dingendikano bener kabeh. Mulane Khalid bin Walid itu baru menang perang Uhud terus Islam. Kita tahu Abi Sufyan itu baru perang menang kok malah Islam. Orang ono wong ngomong sepersis iku nak Nabi ku ora ono. Dadi Khalid itu masuk Islam itu baru perang Uhud. Ora kok dekne ku mau luhur aku iso ngalahno waktu ora dekne malah dadi Islam kok kaya ono wong iso ngendhalekno omongan nak Nabi. Ngomong sak munaki kok bener kabeh. Islam Khalid itu dada perang Uhud. Ya mulane nek nak ngomong ora perlu dadi hukum. Misalnya contoh kayak ngomong bojomu, cinta pertama dan terakhir. Mesti dia nih cari malaikat pinggir pertama dan bisa berakhir. Orang kok pertama dan terakhir, pertama dan bisa berakhir. Paham ya? Lu tenang nih Rono. Ya saya paham ya. Jadi kalamu wah itu madlule kalame Allah. Karena Allah bisa mengendalikan maka ngendikane Allah cek zaman sewis kliwat, cek sing saiki cek akan terjadi sama. Karena semuanya dalam kendali Allah. Beda nak omongan kita barang sing ape teko kon muni insyaallah karena kita sesuatu yang akan datang di luar kendali kita. Mulane ra usah ada ngomong cinta hidup semati bareng lopo. Nyatane bojo mati kaya rabi meneh. Urung 40 dinane, paham ya, urung seminggune wis. Malah urung mati di cadangan. Kira gajar tenan. Oh, mati opo? Cadangan. Lah nyatane rugen marah di Sorabina ora ada cadangan ra iso. Angel lho golek bojo. Paham ya? Nah, terus yang ketiga ini yang perlu saya ingatkan jenengan ya, masalah perang Badar ya. Ini perang paling bersejarah. Nabi dulu itu perang, masalah bahasa. Biar kamu gak jadi ekstrim. Dulu yang namanya membunuh orang kafir itu pasti pas kital. Kital itu kalau dalam ilmu bahasa Arab, ilmu lughat, itu musyarakah. Musyarakah atau mustarika. Jadi kalau bahasa Arab itu gini. Doroba zaitun amron. Pokoknya gini. Doroba zaitun, cepat loh macam ya. Doroba zaitun amron. Doroba mentung sopo zaitun zaid, amron yang amar. Jadi zaitun itu subjek, pelaku pemukul, amron itu objek yang dipukul. Itu kalau redaksinya doroba. Ya benar-benar zaid itu pelaku pemukul, amron itu yang dipukul. Misalnya saya memukul Ruhin, berarti saya pemukul, Ruhin objek terpukul. Tapi sekali dibahasakan gini itu jadi beda. Doroba zaitun amron. Itu maknanya doroba saling pukul. Sopo zaitun zaid, amron yang amar. Meskipun sekarang amron itu jadi maf'ul bih, tapi dia tidak selalu maf'ul bih karena saling pukul itu bisa dia subjek, bisa dia objek. Nah, dalam perangnya Nabi semua bahasa kotala, mukotalatan pakai sewab mustarokah. Artinya Nabi yang memerangi, mereka ya memerangi. Sahabat ya berusaha membunuh orang kafir juga berusaha membunuh sahabat. Sehingga nggak ada cerita misalnya Abu Jahal turu terus dibacok sahabat itu tidak ada. Abu Lahab pas ngopi terus dibacok tidak ada. Karena kalau itu sepihak, apa? Semua dalam bahasa Arab ketarian kesejarahan Islam adalah kotala, apa? Kotala, maskernya italan, apa? Beda kan kotala yukotilu mukotalatan waktitalan. Tapi kalau tambah alif kotala yaktulu kotlan. Nah sekarang sampai tanya dalam tara itu Nabi kital apa kotlu? Kital pakai sewab mustarika. Mustarika artinya
bareng-bareng. Ya bisa kamu menyerang, kita diserang, kamu membunuh, saya membunuh, sama-sama potensi. Karena saling apa? Sehingga kenapa dalam tradisi ulama perang itu boleh? Karena janjian tempatnya ditentukan, ada jurinya juga dulu. Sekali maghrib itu berhenti, mangan-mangan sesuk mulai nih. Orang boleh. Jadi ya karena tadi tempatnya ditentukan. Seperti perang Badar itu ya tempatnya ditentukan. Mau perang ini di Badar mat. Barang perang Badar kalah Nabi baru menang ketemu orang kafir. Ketemu utusan Abu Sufyan. Mat, mau iduna Uhud. Sok neng Badar aku kalah. Sok neh yo ketemu di Uhud. Yo jadi jajian. Jadi buatan model sepihak. Karena tadi ya beda sekali kalau doroba zaitun amron sama apa? Doroba zaitun amron. Nah, yang dialami Nabi itu mukotalah, apa? Mukotalah atau apa? Kital itu saling apa? Menyerang. Makanya cinta yang ngono mestinya saling mencintai. Ojo kowe di bojo ayu terus kowe sing seneng kono. Naudzubillah. Wah, itu ra suwe mesti. Karena semuanya sepihak. Kamu nganggep kowe entuk dekne berkah, kono nganggep musibah, itu repot. Napa? Wah, dadi wong lanang kudu ngalim, narang ngalim juga, narang ngono ganteng, sehingga bojomu untuk kowe iku nganggep berkah. Nah ora kabeh ya tok ora rabi. Perkarane kowe mesti dianggap problem, jadi istri dianggap apa? Problem. Kok terkenal iku ya seneng wong wedok. Keren kok di bojo terkenal apa? Jadi eling-eling ya. Terus niki peringatan kaki kanca-kanca sing hafid, sing seneng Quran. Terus ning kene ilmu hadis ana jeneng iktibas. Iktibas ngeten niki. Karena Nabi itu sangat menyatu dengan Quran, peristiwa yang beda ceritanya dengan Quran. Kadang Nabi redaksinya spontan itu mirip-mirip Quran. Tapi nggak bisa dikatakan Quran karena nyuwun sewu ada 1-2 yang digubah, disebut apa iktibas. Tapi ora iso darani terus Quran oleh dirubah ya ndak. Kalau Quran sama sekali nggak boleh dirubah. Tapi itu iktibas. Iktibas itu karena lama sekali Qurani sehingga spontanitasnya juga Qurani. Kayak ini loh, misalnya redaksinya Nabi kan sebut ini fa'inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Ini kalau di Qur'annya kan sebutnya angkot wajadna. Nggih napa angkot. Nah, ini karena Nabi itu sebagai pelaku sejarah, beliau menceritakan dirinya fa'inna qad wajadna. Paham ya? Jadi Quran aslinya kan angkot wajadna. Tapi di sini fa'inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan. Jadi ini enggak Quran, tapi Nabi ngendikan ini iktibas karena tadi Nabi saking familiarnya dengan Quran, spontannya Nabi itu lafadznya mirip-mirip apa? Quran. Tentu di Qurannya itu angkot wajadna. Paham ya? Mohon. Jadi eling-eling ini jelas, ini termasuk yang keempat bahwa ini dari dalil bahwa orang yang mati itu masih bisa mendengar. Sehingga kita rasa kaget kenapa tradisi kita cek kirim dungo. Mergo yo kita yakin nak wong mati ku cek bisa napa mendengar. Mane coba awarane wong mati kirim donga ora iso ngrungokno. Iki hadis sahih Bukhari. Lah kowe ngomong ora jelas sahih, ora jelas salah, jelas nganture. Sing mesti jelas napa? Nganture. Wah niki kula waca bentuk barokah ahli Badrin kalian ahli Uhud niki kula waca sing wonten garisnya. Sekarang Nabi juga pernah ngendikan yang sama, tentu dalam konteks yang positif, yang baik pada orang-orang yang ikut di perang Uhud. Ya perang Uhud itu perang setelah nopo? Badar. Mun sing wonten garis sing kula coret-coret. Haddatsana Muhammad bin Abdurrahim, akhbarana Zakaria bin Adi, akhbarana Ibnu Mubarak, an Haywah, an Yazid bin Abi Hubab, an Abil Khairi, an Uqbah bin Amir. Sekedap. Mun kepagi bal-balan mala haddatsana Muhammad bin Abdurrahim akhbarana Zakaria an Adi akhbarana bin Baro an Haywa an Yazid bin Abi Habib Taikub Samin an Abil Khair an Uqbah bin Amir qol niki an Uqbah bin Amir qala irungana nggih salat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala qatla Uhudin ing atase syuhada Uhud. Jadi Nabi nate rawuh teng Gunung Uhud badha samani sinina sakwise periode 8 tahun. Jadi setelah beliau dikubur 8 tahun,
Nabi nate nilii terus salat jenazah tengkot la Uhudin sause pinten 8 tahun. Kal muwaddi kaya dene wong sing pesen, wong sing pamit-pamit lil ahya'i maring wong sing urip wal amwati lan wong sing mati. Jadi Nabi itu kan di Madinah niku umur 53 ya. Nabi ke Madinah itu umur pinten? 53 karena tahun Hijriah itu tahun 13 Nubuwah. Ingat ya, tahun Hijriah itu tahun 13 Nubuwah. Paham ya? Jadi 1 Hijriah sama dengan 13 Nubuwah karena Nabi jadi Nabi kan 40 tahun. Di Mekah 13 tahun. Berarti awal tahun Hijriah adalah 13 tahun apa? Nubuwah. Terus setelah itu Nabi di Madinah 10 tahun. Pasnya 9 lebih berapa terus kapundhut. 2 tahun sebelum kapundhut Nabi niku nate salat teng Syuhada Uhud. Sause 8 tahun. Ya kalau Nabi di Madinah 10 tahun sebenarnya enggak sampai 10 tahun, 9 lebih berapa berarti kan 2 tahun sebelum wafat. Ya 2 tahun sebelum wafat niku Nabi nyolati Syuhada Uhud kal muwaddi kaya dene wong sing pamit-pamit lil ahya wal amwat. Makanya ahli sunnah berkeyakinan orang yang mati itu ya kayak kita masih hidup. Nyatane Nabi yo pamit, sampai kapundhut itu ora sekedar pamit sahabat sing urip, yo pamit sahabat sing wis kapundhut. Makanya kal muwaddi lil ahya wal amwat. Jadi Nabi mendekati kapundhut yo pamit sahabat sing urip, yo pamit sahabat sing kapundhut. Masyhur Nabi badhe kapundhut sering teng Baki, pamit-pamit, sering teng napa? Uhud. Mane nek ape mati kudu pamit kan mbek sing wis apa? Mati, tenang mawon, diangkat kula Baturi kudu ngomong wae apa. Jebule ra mati-mati. Oh, bodoh nuruken jare. Jare seneng ngisor-ngisor jare apa. Bodoh iki piye aku dhisik ngomong ngene pas ra duwe, saiki duwe duwe kok mati. Jebule semangat mati mergo keadaan. Barang rezeki membaik. Gak situ kepengen apa? Mati. Jelas ya. Kal muwaddi lil ahya. Jadi ini pelajaran bagi kita bahwa Nabi mencintai sahabat yang hidup juga mencintai sahabat yang mati. Karena bagi Nabi hakikat sahabat yang meninggal itu hakikatnya adalah apa? Hidup. Karena Nabi bisa dialek ya bisa. Sumatola amangkonuli munggah sopo Nabi al mimbar ing mimbar faqala mangko dawuh sopo Nabi. Kemudian Nabi naik ke mimbar. Inni baina aidikum faratun. Ini satu menengsun baina aidikum ana ing atase ngarep-ngarep sira kabeh faratun iku wong sing mapak. Yo kae tenang ae, kowe soben yo mati, sing urip-urip yo mati, sing wis mati yo ngenteni aku, wis aku enteni. Soben aku iku wong sing mapak kowe. Wa ana alaikum syahid. Wa ana ta ingsun alaikum ngatasi sira kabeh syahidun iku nyekseni. Dadi aku nyekseni ngamalem, aku iku loyal tenan mbek aku sampai perang Uhud, perang Badar, aku nyekseni. Sing urip-urip itu kowe tak sekseni ki loyal tenan sampai saiki melok aku. Iku nabi, dadi ketoron anak nabiku kasef. Yeso midatoni wong urip, yeso midatoni ngopo mati. Wa inna mau'idakum lan sak temene perjanjian sira kabeh kok ketemune al-haud iku haud. Niku al-kautsar napa inna a'tainakal napa kautsar. Sok ketemu aku ning haud. Dadi Nabi jelas bikin satu pertemuan. Jogole ning terminal kan ono. Ngawur ae. Ora golek perapatan. Jelas ya wa inna mau'idakum al-haud. Perjanjian ketemuku mbek kowe napa? Al-haud. Haud itu telagane Nabi min masyhur inna a'tainakal kautsar. Talhadu al-haud. Wa inni lan sak temene ingsun iku la angguru yektine ningali ingsun ilahi maring haudi. Min maqami sanging panggonan ingsun hada ya ikilah maqami. Ini ketok. Dan saya melihat itu sekarang juga dari sini sekarang juga. Padahal haud adalah nanti nunggu akhirat. Tapi tadi titahnya Allah pasti terjadi dan tentu Nabi itu cerminan dari ngendikane Allah. Makanya kata Nabi sekarang pun saya bisa apa? Melihat. Jelas ya, makanya aja anut Mu'tazilah. Mu'tazilah itu ora iso mikir. Sawane cerdas tapi ora iso mikir. Mau dene pikirane wong Quran ngomentari Abu Lahab hadis berarti Qurane melok. Parah. Mbak wis nganut tuh kata. Malah darani sing ngene-ngene iki gak rasional. Mergo ketemu awawane, pas ketemu. Aku yakin sing tau ngaji aku iki mesti do tobat sangka Mu'tazilah. Mergo ngerti ternyata ahli sunnah luwih pinter. Tapi ya sing krungu terus insaf. Nak sing lahir insaf iku ya ora roh. Nah kowe ora tau kaya Mu'tazilah, tapi ora roh bener ahli sunnah. Dadi wah. Gak ono bedane kabeh. Malah kadang komene ngene, padha Islame kok geger.
repot. Wah, parah. Semono tok komene piye? Padha Islame kok. Parah. Ora bedane. Cara dibujuk ora bedane ayu mek elek yo. Foto-foto wedok kok. Darah foto wae wah. Bagi wong dibujuk ayu yo ngawur yo piye to ngawur. Ya jelas ya, mereka mau kalam wah itu kodim dan kalam wah pasti jadi titah yang akan terjadi, yang akan ngawal alam ila yaumil ya. Mulane kalau Nabi nanti ngendikan so zaman akhir wakai saling bunuh al-harju. Apakah kita dibunuh orang kafir? Jawab Nabi lucu, enggak aja. Sing mateni kuwi ya dulurem padha napa? Islam. Itu terjadi zaman Said Husain, era Yazid, era Muawiyah perang Siffin, sampai era Abbasiyah, Fatimiyah, Seljuk, Timur Leng, sampai saiki ISIS. Itu padahal diriwayatno Nabi zaman Imam Bukhari. Imam Bukhari sing riwayatno hadis Al-Harju itu kasratul qatli. Dari siapa ya Rasulullah? Sangka padha dulur. Itu nyata terjadi zaman sinten? Mulai Said Husain masyhur dibunuh kelompoknya sinten? Yazid. Terus Siffin. Apa? Perang apa? Siffin, perebutan Bani Abbasiyah, Bani Umayyah, Seljuk, Timur Leng, era Bauddin Walad sampai Wali Songo. Wali Songo era Putu, Arya Penangsang mbek sinten? Sutawijaya napa Diwijaya sing kipleret ning macam-macam nih. Tapi kalau tak seneng jenengan ki sing masa lalu. Tak usah disebut-sebut. Wae ora ora kene turunane sapa. Sampai saniki. Lah iku berarti Nabi ngendikan zaman dhisik 1400 tahun yang lalu kaya delok TV mergo ngendikane Nabi cerminan ngendikane Allah. Pasti ya seperti itu yang terjadi. Lah itu nek sing ngomong kowe kirim aku. Di aku seneng tenan mek kowe. Umurnya hanya sekian jam. Nunggu sekian kesempatan selagi ana kesempatan wong ayu lain ya masih seneng. Sekali ana wong ayu lain sing menarik ya runtuh aja. Nah itu kondisional karena ngomong tapi iso ngendah. Ndak nek. Orang buka-buka kan wis ya. Jare Mustofa nak wiridan asar. Oh. Sampai apa Mus? Maghrib. Yo ngene ku kaapian mo tapi apik paling apik ngaji wah aneh-aneh. Wiridnya. Jare Habib sing alim wiridane wong alim yo ngaji. Terus ngaji. Sedih mungkin lali kan. Wa inni lastu akhsha alaikum antusiku. Niki jelas. Iki rungokno wong sing ekstrem ya. Wa inni lan satemene ingsun lastu iku ora kuwatir ingsun ora ana ingsun akhsha alaikum antusri. Niki pegangane Sayyid Muhammad. Ketika orang-orang Wahabi begitu mudah mengkafirkan orang, mensyirikkan orang, Sayyid Muhammad dan para orang-orang Sunni berdasar hadis itu jelas Nabi ngendikan wa inni lastu akhsha alaikum antusriku. Saya enggak khawatir kalau kamu jadi syirik. Artinya imannya orang Islam itu permanen. Enggak terbersit enggak dalam orang Islam yang paling bodoh bahwa Isa itu Tuhan. Enggak terbersit enggak? Enggak kan? Terbersit enggak dalam hati orang Islam paling bodoh nak berhala itu Tuhan enggak? Makanya kata Nabi wa inni lastu akhsha alaikum antusriku. Saya tidak pernah khawatir kalau kalian tuh jadi musyrik. Paham ya? Artinya kowe ora usah gampang nuduh Islamku musyrik. Nabi itu enggak khawatir kalau kalian jadi musyrik. Artinya iman kalian senajan to bodoh seneng duwe aman, napa? Aman. Senajan to ngaji sing ngene-ngene entah Allah, aman. Paham ya jelas ya wa inni lastu akhsha alaikum antusyriku. Saya tidak khawatir bahwa kamu akan jadi syirik. Pakai ilmu tadi loh, dawuh Allah, Rasulullah titah loh ya. Pasti kejadiannya akan seperti itu. Bahwa tidak mudah untuk mensyirikkan umat Nabi Islam. Maka sing dawuh sinten Kanjeng Nabi. Paham ya? Tapi walakin akhsha alaikumud dunya. Tapi nak seneng duit aku wedi. Wah niku nyata nak niku wis. Masih sujud baduke ngecap bangsa duit iku wis dunya to, yo ora ngene. Oleh dhewe Nabi ra duit tok dunya. Dunya ku harta wae tahta wanita. Ayo dereng. Nah, duit tok iki enteng. Nah, wedok ya enteng jare Ruben. Tata dene ra tertarik nak tata. Ora tau nyalek ya dene gitu.